Bore da I chi. Mae hi'n ddydd Gwener heddiw. Mae hi'n ddydd Gwener heddiw. A dwi ddim yn gweithio heddiw. Hwre, dwi ddim yn gweithio heddiw. Diwrnod I ffwrdd o'r gwaith. Dwi'n licio dydd Gwener. Diwrnod I fi. Mae haul yn lachar iawn heddiw. Mae'n lachar ac yn gryf iawn heddiw. Da ni'n cerdded eto yn Anlla a da ni'n fyny i'r chwarel. I chwarel, cwori I chwarel. Wel hen chwarel. Da ni'n mynd I fyny wan i'r chwarel I weld beth sy'n na. Iawn? Ond yn gyntaf, fi rhaid I ni ddringo grisia. Fi rhaid I ni ddringo grisiau serth yma. O, mae'n serth iawn. Na ni ddringo grisiau serth yma I fyny i'r chwarel. Estalwm, roedd y chwarelwyr, roedd y dynion y chwarelwyr yn arfer cerdded I fyny grisiau yma. I fynd I chwarel, I fynd I dop y chwarel. Dwi ddim yn ffit iawn heddiw. Dwi ddim yn ffit iawn heddiw. Roedd y chwarelwyr yn ddynion ffit iawn. O oedd. Roedden nhw'n ffit iawn. Hwre! Da ni wedi cyrraedd y top, da ni wedi cyrraedd y copa. Tu ôl I fi mae'r wyddfa. Wyddfa ydy'r blob gwyn y fan acw. Mae'n wyn I gyd, mae'r eiran wyn I gyd heddiw. Hefyd mae mynydd Talamignedd. Mynydd Talamignedd ac wrth gwrs Cwm Dilyn a Cwm Silyn. Felly, I gyd o gwmpas I, o'n gwmpas I. Lle braf iawn, cofiwch. A mae'r awyr yn las heddiw. Mae'n oer. Mae hi'n oer, ond mae awyr yn las. Mae yna awyr las hyfryd. Ac ymlaen â ni. Ymlaen â ni ar y daith. Mae yna lawer o hanes sy'n Anlla. Mae yna lawer o hanes sy'n Anlla. Hanes oes y chwareli. Roedd na chwareli yn Anlla. Ymlaen y Ffestiniog, yn ardal Fangor yn doedd I Norwig. Felly mae yna lawer o hanes i'n Anlla. Hanes diddorol iawn. Gawn ni fusnesu. Gawn ni fusnesu. Be oedd yn digwydd yma? Be oedd yn digwydd yma, estalwm? Be oedd yn digwydd yn yr ystafell yma, estalwm? Oedd hwn yn le tân? O, lwch deryn bach. Deryn bach. O, lle da I adar garnythu. Oedd hwn yn le tân? Oedd. Yna gorn simne.
A mae yna hen fwrdd yma hyn. Hen fwrdd. O, ac hen beiriannau. Beiriannau, machines peiriannau ar ôl. Stafell fawr. Stafell fawr efo ffenestri mawr. Faint o chwarelwyr oedd yn gweithio yma? Sgwni. Faint o chwarelwyr oedd yn gweithio yma? Da chi licio ymweld â hen lefydd? Da chi licio ymweld â hen lefydd? Dwi yn. Mae yna lawer o lwybrau cerdded yn chwarel Nantlle. Mae yna lawer o lwybrau cerdded yn chwarel Nantlle. Lle da i fynd am dro. Drychwch ar olion traed yn yr eira. Waw, mae yna lot o olion traed yn yr eira. Mae yna lot o bobl, neu lot o blant wedi bod yma heddiw, bore heddiw, neu wedi bod yma ddoe. Wedi bod am dro, neu wedi bod yn sledio. Lot o olion traed. Drychwch! Mae yna rywun wedi sledio mewn bach. O, mae'n bach. Mae yna rywun wedi sledio mewn bach yma. O, mae'n bach. Dwi'n cerdded yn araf. Dwi'n cerdded yn araf i lawr yr allt. Dwi'n cerdded yn araf i lawr yr allt. Dwi ddim eisiau disgyn. Dwi ddim eisiau llithro. Dwi ddim eisiau torri fy nghoes. Nag oes. Da chi wedi bod yn sledio? Da chi bod yn sledio ddoe? Neu da chi'n sledio heddiw? Da chi'n sledio efo bag? Y bag bin? Da chi'n sledio efo sled blastig? Neu da chi'n sledio mewn bath? Sut da chi'n sledio? Nes i glywed sŵn wan. Nes i glywed sŵn wan yn y coed. A be oedd yna? Be oedd yna? Ond deryn bach, deryn bach. Oedd deryn bach yn chwilio am fwyd. Oedd deryn bach yn chwilio am fwyd. O, bechod. Eira ym mhobman. A roedd y deryn bach efo'i big yn chwilio am fwyd. O, bechod. Yn Nantlle, sgynnon ni ddim Costa. Sgynnon ni ddim Starbucks. Ond mae gynnon ni Poblado. Mae Poblado yn well na Costa a Starbucks. Mae'n well. Poblado ydy'r coffi gora. Felly dwi'n mynd i gael coffi take-away. Dwi'n mynd i gael coffi take-away rwan o Poblado. Dwi wedi cael fy latte. Dwi wedi cael fy latte o Poblado. A rwan dwi'n mynd adra. Dwi'n mynd adra. Diolch i chi am wylio a mwynhewch eich diwrnod.